Рицкъан доӀанаш. Дуьххьара, декхар дӀадала гӀо доьхуш деш долу доӀа. Я АллахӀ, Айхьа хьанал динчуьнца суна тоам бе Ахь, Айхьа хьарам динчух. Хьайн къинхетамца Хьайх цхьаннах суна тоам а бе Ахь, кхечаьрга сан хӀумма а деха ца дезаш. Ӏарбойн маттахь: اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. ШолгӀаниг, декхар юхадерзош, шега декхар деллачунна деш долу доӀа. Дала беркат дойла хьуна хьан доьзалх а, хьан даьхнех а, декхар деллачун бекхам а цунна баркалла алар а, декхар хаза юхадерзор а бу. Ӏарбойн маттахь: بارك الله لك في أهلك ومالك، إنما جزاء السلف الحمد والأداء. КхоалгӀаниг, къоьллах ларвар доьхуш деш долу доӀа. Я АллахӀ, со Хьоьца ларло къоьллах а, кхачамбацарех а, сийсазлонех а, иштта со Хьоьца ларло айса кхечунна зулам дарх а, кхечо сайна зулам дарх а. Ӏарбойн маттахь: اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم. ДоьалгӀаниг, хьанал долчух тоам бар доьхуш деш долу доӀа. Я АллахӀ, Айхьа хьанал динчуьнца суна тоам бе Ахь Айхьа хьарам динчух. Хьайн къинхетамца Хьайх цхьаннах суна тоам а бе Ахь, кхечаьрга сан хӀумма а деха ца дезаш. Ӏарбойн маттахь: اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. Иштта кхин а цхьа доӀа ду: Я АллахӀ, со Хьоьца ларло гӀайгӀанах а, сингаттамах а, гӀорасиззалех а, малонах а, бӀаьрмецигаллех а, осалеллах а, декхар лацарх а, со нахо гӀело йина кӀелвитарх а. Ӏарбойн маттахь: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. ПхоалгӀаниг, АллахӀо доьзалхо валар рицкъ далар ду, шен бер динчу дийна деш долу доӀа хӀара ду. АллахӀа беркат дойла хьуна деллачу берехь, хьайна и деллачунна шукар дойла ахь, онда а долийла иза, хьуна дика а хуьлийла иза. Ӏарбойн маттахь: بارك الله لك في الموهوب لك، وشكرت الواهب، وبلغ أشده، ورزقت بره. ЯлхалгӀаниг, бӀаьрмецигаллех ларвар доьхуш деш долу доӀа. Я АллахӀ, Хьоьца ларло со бӀаьрмецигаллех а, осалеллах а, Хьоьца ларло со тӀех къанвелла тиша валарх а, Хьоьца ларло со дуьненан питанах а, кошан Ӏазапах а. Ӏарбойн маттахь: اللهم إني أعوذ بك من البخل وأعوذ بك من الجبن وأعوذ بك أن أرد إلى أرذل العمر وأعوذ بك من فتنة الدنيا وأعوذ بك من عذاب القبر. ВорхӀалгӀаниг, хьанал рицкъа а, пайде Ӏилма а доьху доӀа. Я АллахӀ, ас доьху Хьоьга пайде хир долу Ӏилма а, хьанал рицкъа а, къобал хир йолу Ӏамал а. Ӏарбойн маттахь: اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. БархӀалгӀаниг, ша чукхайкхинчу хӀусамден хьешо дича дика долу доӀа. Я АллахӀ, беркат де Ахь царна, Айхьа царна деллачуьнгахь, гечдар а де Ахь царна, къинхетам а бе Ахь царах. Ӏарбойн маттахь: اللهم بارك لهم فيما رزقتهم واغفر لهم وارحمهم. Массо а сингаттамах а, гӀайгӀанах а, баланах а ларвар доьхуш долу доӀа. Я АллахӀ, баккъала а, со Хьан лай ву, со Хьан лайна кӀант а ву, со Хьан лай йолчу сайн ненан кӀант а ву, со Хьан куьйга кӀелахь а ву. Суна тӀехь Хьан сацам кхочуш хир бу. Хьан кхел суна нийса ю, ас Хьоьга доьху Хьан хӀора цӀарца, Ахь Хьайна яьккхина йолчу а, я Ахь Хьайн халкъах цхьаьна Ӏамийна йолчу, я Ахь Хьайн жайнехь йоссийна йолчу, я Хьайн къайленан Ӏилманахь Ахь хьулйина йолчу, доьху Хьоьга аса Къуръан сан деган бӀаьсте яра а, сан некъан нур дара а, сан гӀайгӀа дӀайолу бахьана дара а, сан сингаттам дӀаболу бахьана дара а. Ӏарбойн маттахь: اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك، سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. Кху тӀехьа жайна чекхдолу. АллахӀан бу хастам шен къинхетамца дика гӀуллакхаш кхочуш хуьлуш волчу. Хастам бу АллахӀан юха а, цо бина аьтто бахьанехь дика Ӏамалш кхочуш хуьлуш волчу. والحمد لله, хастам АллахӀан бу, والصلاة والسلام على رسول الله. Салам-маршалла хуьлийла Делан элчанна.